Busumbala imam baa kontoŋ na, miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Karafee jaŋ, Imam Marum, aniŋ imam toomaalu bee, minnu ye a loŋ ko i bee be Busumbala jaŋ, aniŋ i la committee moolu. اجلس يا شيخ. خلاص. سبحان الله. Alhamdulillah. Naa jaŋ, naa jaŋ. Siraŋ, siraŋ, hani woto n fanaŋ n be tu la noo to. N be tu la noo to. Hani siraŋ doo fele jaŋ. Alhamdulillah, n be n na baadiŋolu bee kontoŋ na, n be Alhaji Bakar kontoŋ na, n na la alimaamoo, n be a fo la le bisimilla. Inchallah, inchallah. N be Busumbala bee kontoŋ na, alikaaloo niŋ alimaamoolu, alifaalu, fondinkewolu minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kacaa kumandi jaŋ, musoolu niŋ keelu. Ɲiŋ mu kayira baa le ti, niŋ tuma miŋ na fondinkewolu soto saatee kono, i buka dansi kumandi, i buka fuuraŋ kumandi, bari bituŋ diina beŋo i ka wo le kumandi. Wo alifaalu la duwaa munta wo le ka jaabi, aduŋ ŋa maŋ ŋa feŋ wuluu minnu ye fisa ntelu ti. Wo duwaa, waatoo doo bi jee, n ka feŋ duwaa Ala bulu, niŋ Ala ye a ke n ye, n buka naa lafi a la. Kaatu duwaa ka dasa le. Doo bi jee n si a fo Ala ye ko miŋ mu n na kayiroo ti, alamaa Ala ye wo ke. A ka dasa daamiŋ wo le mu, Ala niŋ i ye a ke n sonda a la. Haa. Woto niŋ ko Ala maŋ diŋolu ye fisa n ti, n si ka ɲiŋ bula a nooma, niŋ Ala ye fisayandi n ti, alamaa ŋa soŋ a la. Woto Busumbala alifaalu, n be ali jayi la kaatu ŋa ali je jaŋ ne, niŋ a tara nuŋ dulaa doo mu, i buka tii koyi je kacaalaalu kono, fondinkewolu kono. I ka a bee je, a bee ka ke tii fiŋo le ti. Ali fanaŋ si wo alifaalu muta ali bulu 12 la ko seekoo bota kawandoo la ɲaamiŋ. N na karammoo doo le ka a fo n ye, wo tumoo n be sana rabia, a ko saayiŋ saayiŋ a te mee la Alibitaa. Alibitaa moolu le kaŋ, ye a tara moo baluuta miŋ kaŋ sanji 40, sanji 50, fo miŋ siyaata wo ti, i ye naa tili kiliŋ doroŋ i ko a ye a bula. A ko ali balafaa moolu ye. Ali balafaa moolu ye. Doo balafaa bundaa ka wo le fo teŋ. Niŋ i ye baadiŋo je kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ kiilaa la siloo foota ɲoo kaŋ ne, sallallahu alayhi wa sallam, miŋ bi jee wo le mu ka a konoto diyaa aniŋ ka kacaa. Jamaa bi jee niŋ i ye ɲininkaa, ntelu la alimaamoo, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a maŋ mee ŋa ɲininkaaroo soto, miŋ ko niŋ itelu la alimaamoo a maŋ tahiyaa noo, masala alimaamoo miŋ maŋ tahiyaa noo, wo la saloo kiitiyo be ɲaadii? Ali be a jaabi la muŋ ne la? Ali kuma, fondinkewolu. Alimaamoo miŋ maŋ tahiyaa noo, a la saloo kiitiyo be ɲaadii? Haa? N ka a je ko alimaamoo, est-ce que wo saatewo bee be wo le ɲaama? Kaatu moolu ka a juubee le saatewo kono miŋ karanta i ye wo tambindi. Woto miŋ ɲanta wo le mu, fo moolu naa kacaata le baŋ. Ko bari a be kaawakuyaa la de, i ye a loŋ ɲaadii le ko alimaamoo maŋ tahiyaa noo. Kaatu tahiyaa ka karaŋ kulloo le to. Saayiŋ ite ye a loŋ ɲaadii le ko alimaamoo maŋ tahiyaa noo? Foloo foloo, tahiyaa foloo mu sunna le ti, bari fulanjaŋo wo mu waajiboo le ti. Ka Imam Ahmad la madhaboo to, salatu ala nabi faŋo, salatul ibrahimiya, niŋ i ye ate tu jee, farloo le tu jee. Saloo duŋ kono, niŋ i ye saloo la farloo tu jee, wo mu ɲiŋ ne ti ko i la saloo maŋ timma. I ɲanta sali kuu la le, niŋ i maŋ sujudu sahwi naati. So wo kamma la, niŋ ŋa sootaaroo je alimaamoo bala, n niŋ a ɲanta kacaa la le, n niŋ a ɲanta, waatoo doo bi jee faŋ, alimaamoo ka sujudu sahwi ke, ntelu maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna sujudu ti. Bari moo te diyaamu la, niŋ n funtita banta ŋa naa taa diyaamu. So a kummaayaata, alimaamoo ɲininkaa, bari nte ŋa a je saloo bee timmata le. Sujudu sahwi saa i ye a ke muŋ ne kamma? A si ke noo, masalan, komi madhabil maliki, a la fenkoo to, a tondiŋ salifanaa, biriŋ a ye Fatiha karaŋ, arukoŋ taa, a ɲanta sooroo laa la a kaŋ. Bari n be a loŋ na le baŋ, n maŋ a loŋ. Gosi kulloo le. I ye a faamu? A si ke noo, a sika sikoo le ye a soto. I ye a je le. So ɲiŋ bee si ke noo le. Bari niŋ n maŋ a ɲininkaa, n te a loŋ noo la. Doolu si i ɲininkaa alimaamoo la fenkoo sujuudoo doo la. Niŋ i naata a juubee, i ka a tara ko alimaamoo ye sujuudoo miŋ ke, wo le sahata. A ye sujuudoo ke daamiŋ, a ɲanta sujuudi la jee le. Bari saayiŋ janniŋ n bi taa funti la banta, n bi taa ɲininkaa la moo doo la. Alimaamoo be n fee misiroo kono, muŋ na n maŋ a ɲininkaa? So ɲiŋ bee be lonnaa buuɲaa le kono. I ye a faamu le. Seekoo bota kacaa miŋ na, moo kana a je ko ite ye a soto le. Ala ko, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. A ka diyaamu umma le ye jaŋ. Saayiŋ domondiŋo niŋ jamaa ye a talaa, moo wo moo niyoo mu jaŋ ne ti. Wo dooyaa baata le. أقل من القليل. I ye a faamu? Niŋ a ye a tara Allah subhanahu wa ta'ala, a ye londoo miŋ dii ɲiŋ umma la, wo mu domondiŋ ne ti. Niŋ umma ye wo talaa, moo wo moo niyoo mu jaŋ ne ti. Woto, أقل من القليل, wo le be ite bulu. Tuma wo tuma, a bota miŋ fo la, niŋ i ye i faŋ mankutu londoo la, i ye i faŋ wasu de. Mawardi ye miŋ ke teŋ, Ala le ye a jarabi. Ala le ye a kotoboo, ka wo moolu kii naŋ, ka naa a ke. Niŋ a tara nuŋ a maŋ wo fo nuŋ, tonu wo moolu ti naa. Bari Ala tanoo le wo ti, subhanahu wa ta'ala, i ye i faŋ mankutu londi la, waraŋ i ye i faŋ sindi tembe to, Ala maŋ i futandi daamiŋ, a be i jarabi la moo la miŋ ye a loŋ ko wo le be i duuma la. Wo le keta Muusa fanaŋ na, alayhi salam, nabi muumee. I ye naa wo taama jaŋ baa bee, ka wo bataa baa bee, pour masala saba i ye taa wo karaŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a sabarita nuŋ, tonnuŋ, Alamaa Ala neema la n baadiŋo ma Muusa. Niŋ a sabarita tonnuŋ, m be feŋ jamaa le loŋ na nuŋ, aniŋ Hidir la ɲiŋ fenkoo to. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Woto a be wo le ɲaama, ŋa a je ko moo wo moo hani niŋ miŋ be kalaasi kiliŋ, Ala maŋ moolu kaajaŋ. Allah subhanahu wa ta'ala, lonnaalu ka a fo ko londoo mu fula le ti. العلم اللدني والعلم المكتسب. Londoo miŋ ye a loŋ ko Allah subhanahu wa ta'ala wo ka bo Ala, moo buka moo karandi wo la. Ko seekoo ye a yitandi ɲaamiŋ. Maŋ ke ko moo ye miŋ bee loŋ, moo le ye a karandi a la. Bari londoo doo bi jee, niŋ i maŋ kata, i maŋ i la katoo ke, i buka wo soto. Deenaanoo jumaa le ka a nikindi suusuwo la? Ko sunjoo niŋ i ye a bula i daa kono, i ɲanta a saba la le. A wo sabariɲaa siifaa la. Niŋ i ye a saba, i ɲanta a kunuŋ na le, jumaa le ye a karandi a la? Jumaa le ye a karandi sunjoo mutaɲaa la, aniŋ ka a dete pour nonoo ye naa? Allah subhanahu wa ta'ala. واتقوا الله ويعلمكم الله. Sila Ala la, Ala ye ali londi. Niŋ a be wo ɲaama, baadiŋ misilimoolu, miŋ ye i karandi, i la lonnaa le mu a ti. Miŋ ye ite karandi, wo mu ite la lonnaa le ti. Kana juta a la. A si ke sooma, i la waladaa ye tambi a la, naam. Bari ko karate naanaa la taaliboo, a ye a karandi fo a ye a bula. Biriŋ a ye a bula, taaliboo ko a ye, karamoo, saayiŋ ŋa a bayi i bulu le. A ko a ye, saayiŋ n maŋ feŋ tu i bulu. Niŋ n niŋ i konkonta ɲoo la, a si ke noo ŋa i joloŋ duuma. A ko a ye, pareeta? A ko a ye, n pareeta. Ŋa ɲoo temboo juubee. I ye a taa ɲoo kamma, i loota ɲoo kamma, i ye a fayi ɲoo ma, i ye a fayi ɲoo ma. Yaara karamoo ye a kiliŋ maabo, a maŋ wo dii a la. Bari biriŋ a ye wo kiliŋ dii a la, a ye a siŋo loo a kaŋ. A ko a ye ko a be ɲaadii? A ko a ye, karamoo, n ye wo de, i maŋ n karandi wo la. A ko a ye, ŋa a maabo bii luŋo le kamma. Ŋa wo maabo bii luŋo le kamma. So a be teŋ ne. Ŋa ɲoo la buuɲaa dii ɲoo la. Ustaasoolu minnu be karandi la, ŋa i la buuɲaa dii i la. Ntelu dalita ɲiŋ na majalisoo to. Majalisoo to, karammoo, niŋ ali bi taa, ate le be ɲaato. Ka a la palansooroo muta a ye, fenkoo, a tondiŋ tiloo koto, sanjoo koto. Ŋa duŋ a juubee kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ a be finti la banta, wo tumoo, akramana Allah, afallahu anna. Niŋ a be finti la banta, wo tumoo kamoolu maŋ tara suwolu kono. Moo, Anas, wo le ka jiyo duŋ a ye ka a samba a ye. Bari niŋ a be salijiyo faŋo muta la, ka jiyo taa ka a soo a ye, ka a soo a kaŋ a be salijiyo muta la. I ye a faamu le? Ɲiŋ bee mu buuɲaa le ti. Miŋ ye a loŋ ko taaliboo si a ke i la karammoo ye. Samatoolu wuraŋ i ye daato, n maŋ a fo i ye a wuraŋ naŋ koridaa daato, i ye ŋunuma naŋ. Wo mu tambindoo le ti. Buuɲaa bi jee le, horomoo bi jee, I si a ke i faa ye, i si i faa muta, i ye a kuŋo sumbu, i ye a faa muta i karamoo, i ye a kuŋo sumbu. Ɲiŋ bee mu buuɲaa le ti aniŋ horomoo. I ye a faamu? So, niŋ tuma wo tuma, i ye a je ko karamoo mistake te, i ka a fo a ye karamoo, i ye a je ɲaadii le? Ɲiŋ masala, i ye a je ɲaadii le, niŋ a tara a keta nuŋ teŋ? Niŋ a tara a be nuŋ teŋ, i buka a fo a ye ko hada khata. Yaa, ko doo bi jee ka a soto ghair sahih. I ye a faamu le? Wo doo bi jee kalaasoo kono a ka ke ɲaamiŋ. A fo a ye karamoo, i ye a miira ɲiŋ, niŋ i ye a juubee taa niŋ ɲiŋ doo a be ɲaadii le? I ye a faamu? So, wara i niŋ a fula. Ɲiŋ bee mu buuɲaa niŋ horomoo le ti. Kaatu niŋ ŋa a koroosi, taaliboo miŋ ye a loŋ ko londi ɲininnaa le mu, a maŋ futa karamooyaa palaasoo to foloo. Wo la buuɲaa be Ala yaa ɲaamiŋ, sako niŋ tumoo miŋ na a keta karammoo ti, a keta taaliboo ti koteŋ. Kaatu karammoo wo karammoo taaliboo le mu. Saayiŋ saayiŋ n bota a fo la doo ye, a ko n ye ko, atelu mu n karammoolu le ti, n ko a ye ntelu bee mu taaliboolu le ti. Wa yushrifuni an amuta taliban lil ilm. Ɲiŋ be diyaa la n ye baake, a be n kontaani na, ŋa faa n be londi ɲiniŋo la. Feŋ te hadisi kiliŋ kamma la. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Moo wo moo dunta sila wo sila la, i ka londoo le ɲiniŋ jee. Ko a bota a fo la ɲaamiŋ, sariya londoo, Ala si sila sooneyandi i ye miŋ be i dundi la arijanna. So Alamaa Ala ye a ke m bee ye. Hadisi doo koteŋ miŋ be a tinna m be lafi la a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo hadisi kiliŋo to kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wa innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Malaayikoolu ka i dampaŋo landi, niŋ i niŋ taaliboo benta siloo kaŋ, i ka i kampaŋo le landi a ye. Bari saayiŋ niŋ a tara taaliboo be alihaaloo doo to, ko a bota miŋ fo la, a be dinkiraa doo to, fo malaayikoolu be wo ke la le baŋ? Woto ali ŋa ke nuŋ taalibi ilmi haq, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa ɲaama tullaabi ilmi. So, wo malaayikoolu buuɲaa kamma, feŋ te fo taaliboo ka miŋ baara, i bota i la buŋ kono i ka taa londoo le ɲiniŋ. Ite be jihaadoo la fi sabilillah. I ye a faamu? I be siiriŋ, i be londoo le ɲiniŋ kaŋ. I be londoo le lamoyi kaŋ. I be londoo le kisikisi kaŋ. I be a dii kaŋ ne. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko malaayikoolu ite niŋ wolu maŋ fata. I niŋ wolu be daa wo daa. Bari saayiŋ, niŋ a ye a tara wo mu londi ɲininnaa ti, a maarii muruuta koteŋ a keta londoo diilaa ti, karammoo ti, woto buuɲaa baa le be ɲiŋ maarii ye. Li anna al ulama warasatul anbiya. Lonnaalu wolu le mu nabiyomoolu keetaalaa ti. Wa innal anbiya lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran, wa innama warrasul ilma. Faman akhadha bihi, akhadha bi hazzin wafir. Lonnaalu, nabiyomoolu, i maŋ feŋ tu kooma duniyaa feŋo to moolu si miŋ talaa. Niŋ a maŋ ke, i maŋ dirham tu, kodi tu, i maŋ sani tu. I ye miŋ tu kooma, wo le mu londoo ti. Wo le mu i la keefeŋo ti. Nabiyomoolu bee, moo wo moo ye wo muta, i ye nii baa le soto. Wo kamma la, wo lonnaalu mennu ye a loŋ ko, kaatu ntelu mu taaliboolu le ti, Alamaa Ala ye n futandi noo wo maqaamoo faŋo to ka n ke taaliboolu ti. Bari wallahi, moolu bi jee Moro, niŋ i siita wolu koto, i ka i daa le yele. I ka i daa le yele. Lonnaalu bi jee le. Alhamdulillah. Hani bii, niŋ i taata YouTube, i taata makaatoo doolu, i ka minnu kii i ye naŋ. Niŋ i ye lonnaalu je diyaamu la, a ka kawaakuyaa baake. N na karammoo baa doo bi jee, Sheikh Abdul Qadir Shaybat Alhamd. Alamaa Ala ye yanfa n naa bee ma, Ala ye a la nooroo lafaa. Rahimahullahu. A ka tafsiiroo le ke kiilaa la jaamaŋo kono, sallallahu alayhi wa sallam. Bari niŋ a ye a dati, ate le ka a fo, isma, isma, isma. Allahu akbar. Fo a ka a loŋ microphone sina. Haa. A be sabaririŋ, karandiroo be diyaa la a ye. A be aayoolu teelaniŋ aayoo la. Aniŋ Araaboolu la suukuwolu biriŋ jaahiliya waatoo ka naa. Niŋ a ye a dati, a bee be a kuŋo kono. Sheikh Atiyat Salim. Ɲinnu muumee le, Sheikh Abubakar Jabir al Jazairi. Masha Allah. Sheikh Umar Fullata. Masha Allah. Londoo miŋ ka janjaŋ wo misiroo kono, wo kummaayaata baake. Parce que wolu kiliŋ wo kiliŋ, keebaa kotoolu le mu, majilisoolu le be i bulu, miŋ ye a loŋ ko taaliboolu ka siyaa ɲiŋ ti ye microphoneolu dee i ye, Kiilaa la jaamoo kono, sallallahu alayhi wa sallam. Maka be wo ɲaama. So baadiŋolu, niŋ ntelu maŋ naa feeyaa moo soto, fo n na karannaalu, n na lonnaalu, ko Seekoo bota a yitandi la ɲaamiŋ. Ŋa muru Alkuraanoo to, tuma miŋ na Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, pour que kacaa loo jaŋ fitiroo amira, niŋ fitiroo siita fo ɲiŋ. I be finti la ka taa Tabuk, Tabuku keloo to. Munaafikoolu, i kacaa dati i be a kaŋ. I be a fo la, i ka muŋ ne fo? Ma ra'ayna mithla qurra'ina ha'ula. I ye jele, arghabu butunan, wala akdhaba alsunan, wala ajbana inda liqa. I ye jele. Ko m maŋ n na ɲiŋ karannaalu ɲoŋ je, moo miŋ konomooyaata ko ɲinnu. I buka faa, i be domoroo la doroŋ. Moolu le mu ɲinnu ti, moo buka faniyaa fo ka tambi ɲinnu la. Ɲinnu le neŋo ka faniyaa fo. Moo maŋ jooteeyaa ɲinnu ti niŋ i niŋ jawoolu benta. I ye jele. I ka a fo jumaalu le ma? Alkuraanoo tankalaalu, Kiilaa la saayibe kendoolu, sallallahu alayhi wa sallam. Ala maŋ i dee wo fee la. Ɲiŋ kumoo semboo warata. Bari ali a lamoyi, i ye Ala too fo jaŋ ne baŋ? I maŋ Ala too fo. I ye Alkuraanoo maa le baŋ? Aniŋ i maŋ Alkuraanoo, i ko le n na karannaalu. I be lonnaalu le ma. Kodi? Bari i ye Kiilaa too fo baŋ, sallallahu alayhi wa sallam? I maŋ a too fo. Bari Ala ko ɲaadii, subhanahu wa ta'ala: Wa la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Wallahi, niŋ i ye i ɲininkaa kuma so, because moo le taata ka a fo Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, janniŋ ate be futa la Alkuraanoo jiita. Ɲiŋ munaafikoo fanaŋ ye a bayindi ka naa ka a fo Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, ntelu be kacaa la doroŋ, taama siloo le jamfata, niŋ ali be taamoo la, ali ka duŋ kacaa siifaa bee le kono. Wa la in sa'altahum, Ala ko ŋa n kali, niŋ i ye i ɲininkaa, i be a fo la i le ko, la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Ntelu ka duŋ kacaa le kono, niŋ kacaa doo baŋ ŋa duŋ doo kono, n be woyi la kacaa le kono taariŋ, n be tuluŋ na, n be jele la. La ilaha illallah. Qul abillahi. A fo i ye ko fo ali ka jele Ala le la baŋ? Wa ayatihi, ali ka jele Ala la aayoolu le la, Alkuraanoo le la. Wa rasulihi, aniŋ a la kiilaa, ali ka jele wo le la. Tastahzi'un, ali ka jele wo le la. N ko saayiboolu, a maŋ wolu too fo. I jeleta miŋ na. La ta'tadiru. Ali kana lanjuru wo lanjuru dantee jaŋ. Qad kafartum ba'da imanikum. Tooɲaa ɲaama atelu kaafiriyaata le, ali la liimaaniyaa koolaa. Wo le ye a tinna kumakaŋo, ate jawuyaa baata le. Dukare, ali ŋa neŋo muta moolu ma, soko minnu be Ala la diinoo taamandi kaŋ. N kana lafi ka moolu jutundi moolu la, minnu ye a loŋ ko i ye moo jamaa le dadaa. Daaraalu be i bulu, Alkuraana tankadulaalu, i ye moolu tankandi Alkuraanoo la, n maŋ feŋ soto fo ka n daa tiliŋ wo la. Kuu jamaa be jaŋ n be suulariŋ miŋ na, Seekoo bota a fo la jaŋ. Misilime jelu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ saliji mutoo noo? Misilime jelu le niŋ a ye i bandi saliji mutoo la, a be a fo la hakkun hakkan, a maŋ tara a kono? Misilime jelu le miŋ ye a loŋ ko niŋ a bi naa wadanoo la, astaghfirullah al-azim min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Imam Malik rahimahullah, moo le be wadanoo doroŋ ka a kaŋ kuruntu. A ko bid'a. Ka i kaŋ kuruntu janniŋ wadanoo. A ko kaatu a maŋ soto Kiilaa la jamanoo, sallallahu alayhi wa sallam. Imamuna Malik rahimahullah. Kuu jamaa bi jee, misilimoolu be suulariŋ pour ka a loŋ. Ɲiŋ ɲoo tiɲaa ye a tinna a ye n koo dindi wo la. Anta muraqibullahi ala khalqi. Ite le mu Ala la supervisor ti moolu kunna. Fulan bid'i. I ko fulan, i ko bid'i. Fulan mubtadi. Fulan dal. Fulan fajir. Fulan hasid. Fulan sakata an ayni. Laka ayni hatta yaskut. A jolonta ɲaa koto. Ɲaa ye tara i la foloo, a ye i daa joloŋ. Fulani laysa salafi, laysa kida, laysa kida. I ye a fahaamu le. Alhamdulillah, ntelu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Ali ŋa kacaa, niŋ n kacaata n be ɲoo moyi la le. Bari niŋ n ka a moyi doroŋ kaari, i ko kaari be teŋ pam, i ye a joloŋ a kaŋ. I ko kaari be teŋ pam, i ye a busa. Wo maŋ taa feŋ dadaa la society kono. Ɲiŋ lonnaalu minnu i ka a fo ko ɲoo waadiyo meeta diinoo kono le fenke teŋ, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, wolu faŋolu waaliita le, wolu le waali fo i siita dulaa kiliŋ. Imam Abu Hanifa banta luŋ miŋ, wo luŋ ne Imam Shafi'i wuluuta. I maŋ sii dulaa kiliŋ. Imam Shafi'i mu Imam Malik le taaliboo le ti. Imam Ahmad mu Imam Shafi'i le taaliboo le ti. Wolu nene maŋ waali aqida to, asloo to, i la waaliyo be daamiŋ fil furu. Wo duŋ fanaŋ niŋ a tara i siita nuŋ, i be beŋ na le. I be beŋ na le. Kaatu waaliyo be daa wo daa, kuu bi jee n kaŋ benta daamiŋ. Miŋ ko taymamu naŋ suwo kono, i ye naa misiroo to, i ye sali, a ye tooɲaa le fo. Miŋ ko kana taymamu suwo kono de, naa misiroo to, niŋ saloo siita i ye taymamu, a ye tooɲaa le fo. Bari kuma fula loŋ minnu maŋ kiliŋ. Saayiŋ ŋa ɲininkaaroo ke. Ite miŋ ko ŋa taymamu suwo kono, ŋa naa misiroo to. Niŋ n maŋ taymamu jee, n naata misiroo to, n taymamuta, n na saloo be ɲaadii? A be a fo la i salita le, kasi wo kasi te i la saloo la. Ɲiŋ miŋ ko naa misiroo to i ye taymamu, niŋ n ko a ye ko saayiŋ, niŋ n taymamuta n na buŋ kono duŋ, n naata misiroo to, n ko n be sali la, a be a fo la i ko niŋ i maŋ taymamu koteŋ, i la wo taymamu doo maŋ i nafaa i la saloo to. Saayiŋ i kambenta muŋ ne to? Ɲiŋ moo fuloo kambenta muŋ ne to? Taymamu misiroo kono, i maŋ waali wo to. I waaliita daamiŋ wo le mu ka a ke buŋ kono. Kodi, muŋ na m maŋ kambeŋo soto? Ŋa kambeŋo soto le. Miŋ bi jee doroŋ, n kana a fo wo doo ye ko i faniyaa le fo. A ye tooɲaa le fo. Kodi, masala jamaa bi jee n ka waali daamiŋ, niŋ ŋa a samba ɲiŋ to doroŋ, n te waali la, m be kambeŋ na le. Ali ŋa a kataŋ nuŋ, ɲinnu fele i ye moolu le, i jeleta moolu le la, a sunta i la kaafiriyaa la. N kana bula moolu kono, Ala ka a fo miŋ la ko, Suratul Mutaffifin, akhiru. Suratul Mutaffifin, fi akhirihi. Inna alladhina ajramu. Moolu minnu ye a loŋ ko junuboo ye a juruma ɲoo kaŋ. Mujrim, wo le miŋ ka a juruma ɲoo kaŋ. Kanu min alladhina amanu yadhakun. Wolu ka jele muminoolu le la. Wa idha marru bihim yataghamazun. Niŋ i be tambi la i la, i la keeɲoolu juubee. I la keeɲoolu juubee. Kurtu kuntula bora baalu. A be sunnoo le kaŋ. Kiilaa la sunnoo, a ko musoolu be a fo la i ye ko fenkoolu. Kiilaa la sunna le mu sallallahu alaihi wasallam. Farloo le mu musoolu la muuroo ti, i la hijaaboo ti, i la niqaaboo ti. I ye a fahaamu le. Wa idha marru bihim yataghamazun. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Niŋ i muruuta i la dimbaayaa le kaŋ bituŋ, wo le mu i la kacaa ti. I be jele la. Wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. I ye kaŋ wallahi ɲinnu mu filibantee baalu le ti. Wa ma ursilu alayhim hafidhin. I maŋ itelu kii puru ka wolu kanta ka tara marariŋ i la kuwolu le la. Fal yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun. Bii minnu liimaanayaata wolu fanaŋ be jele kaŋ kaafiroolu la sooma. Wo le mu laakira ti. Alal ara'iki yanzurun. I be laarawolu kaŋ, i be juubeeroo ke la jahannama diŋolu la. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Kaafiroolu ka miŋ ke nuŋ duniyaa, i ye i joo a la le baŋ? I ye i joo le. I ye i joo muŋ ne la? Dimbaa. Ŋa a kataŋ kana bula wo moolu kono, minnu ka jele misilimoolu la. Because of misilimoo le maata. Because of lonnaa le maata. A keta ɲaa wo ɲaa ne ɲaama. Ŋa a kataŋ nuŋ. Seekoo bota daamiŋ fanaŋ, wo le mu, i ka ntelu minnu coodi, hani m maŋ futa wo palaasoolu to. N fanaŋ ŋa a kataŋ ŋa n tara dulaalu loŋ, ŋa n fookumoolu loŋ, ŋa n keeɲaalu loŋ. Naam. Karannaalu, i ye a kata, i ye fookumoolu loŋ, i ye keekuwoolu loŋ. Ko Araaboolu ka a fo, man lam yukarrim nafsahu la yukarrami. Moo miŋ maŋ a faŋ buuɲaa, I buka wo buuɲaa. Bari nte ko i mistake, i ɲanta a fo la, man lam yukarrim ghayrahu la yukarram. Moo meŋ maŋ i tanoo buuɲaa, i fanaŋ buka buuɲaa. I ye a je le, doo bi jee niŋ n na seekoo ka wo le fo ɲoo ye. N ko a ma Araboo la, ali ye mistake le ke jaŋ. I ye a fahaamu de. So, a be wo ɲaama, ali ŋa n na alimaamoolu buuɲaa, ŋa i horoma, ŋa n na karandirilaalu, ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma, ŋa n na lonnaalu, ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma, i be baluuriŋ baŋ, i te baluuriŋ baŋ. Tooɲaa, seekoo bota meŋ fo la, mistake wo buka baayi because of ntelu mu adamadiŋolu le ti, mistake wolu be n bulu le, n ko keebaalu buka tawu ka Ala sooki, bari ka a fo i buka mistake, wo fanaŋ mu danna tamboo le ti. Mistake wolu be i bulu le, ko a be ntelu bulu ɲaamaa jurumoo, bari niŋ i taata i ye a juubee, moolu loŋ minnu ye a loŋ ko a bota meŋ fo, moo miŋ ka sali jaŋ sanji jelu, wo buka naa jaŋ puru a ye taa jahannama. So a be wo le ɲaama, bari wo maŋ a bali ko mistake wolu soto le. N fanaŋ ŋa soŋ wo mistake wolu la, niŋ tumoo miŋ na i ye a yitandi n na yitandiri ɲaa ɲiŋ ma, hani a jawuyaata le, nte ɲanta tooɲaa taa la le, ŋa a fo miŋ ye a fo n ɲe, n ko a ye baa, i la mu tooɲaa le ti, bari sila kote niŋ i be a fo la n ɲe, a fo n ɲe kuu. A ye n daawa, n fanaŋ ŋa a daawa. Wo le mu feŋ ti miŋ si society samba. Woto, insha Allah, waatoo fele a siita, n be seewooriŋ ka naa n niŋ seekoo ye beŋ jaŋ, Seek Umar, ka ɲiŋ yaamari ɲimmaalu, ka wolu tambindi ɲaato. N si hakkili tu doroŋ, lonnaa buuɲaa maŋ futa ɲiŋ to ka sujudi a buloo kaŋ. Ka sujudi a buloo kaŋ. N ko n baadiŋ sirifoolu, ŋa a miira mistake le sotota rek. A si ke noo moolu, seekoo be ɲaato le. Moolu be randiŋ puru ka futa. Miŋ be ɲaato, wo ye seekoo buloo wulindi a ye a sumbu. Ɲiŋ miŋ be a nooma, wo ye a miira a ye a foŋo le laa a buloo kaŋ. Wo naata wo ye a foŋo niŋ a nuŋ bee laa a buloo kaŋ. Ka a be n baadiŋ muriitoolu bulu ɲaamiŋ. Wo foŋo maŋ ɲaŋ na laa la feŋ ye feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Kana i faŋo laa moo buloo kaŋ, sujuudoo le mu, sujuudoo duŋ maŋ ɲaŋ ka ke feŋ ye niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. So niŋ a be wo ɲaama, n si ɲoo karandi noo le, alhamdulillah, ka ɲoo buuɲaa, ka ɲoo horoma. Niŋ a be wo ɲaama, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Moo te n na kuwo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ keebaalu kuliyaa, bari wo le mu dindiŋo ti. Dindiŋ te n na kafoo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ keebaalu kuliyaa. Keebaa fanaŋ te n na kafoo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ balafaa dindiŋolu ye. Ɲiŋ ne be keebaalu niŋ dindiŋolu teema, karandirilaalu niŋ karandiŋolu teema. Niŋ tuma wo tuma, ŋa n karammoolu je, ŋa buuɲaa niŋ horomoo tilii i la. Niŋ tuma wo tuma, ŋa n na alifaalu je, ŋa buuɲaa niŋ horomoo tilii i la. I fanaŋ ye balafaa taa yaajindiŋ kaŋ. N dammaalu ka kacaa, ali ka futa karandirilaalu ma, ali niŋ i ka kacaa, ali ka i la darsoolu attend, ali ka futa alimaamoolu ma, ali niŋ i ka kacaa. Kuwo doo bi jee i si a bondi noo moo bulu niŋ a ye a tara i niŋ a ka kacaa. Bari niŋ i niŋ a buka kacaa doroŋ, ali buka ɲoo moyi. So niŋ a be wo ɲaama, alhamdulillahi rabbil alamin. Ala Maarii, Ala ye n na baadiŋyaa niŋ n na siiɲooyaa, Ala ye a bee dadaa, a bee ye beteyaa. A ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate faŋo la duɲoo le mu wo ti. Ala maa ali la kafoo semboo wara la, Ala maa diŋo siyaa la, Ala maa naafulutiyo siyaa la. Ala Maarii ye saatewo ɲiŋ, Ala ye kayiroo dammaa tarandi jaŋ siiɲoolu teema, baadiŋolu teema, jaamawolu, Ala ye i fandi salilaalu la, dindiŋolu fanaŋ, Ala ye sondomoolu noora, a ye i bee ke lonnaalu ti. Miŋ be ɲiŋ karambundoo to baŋ, miŋ be ɲiŋ karambundoo to, Ala Maarii, Ala ye i bee ke lonnaa ti, miŋ si misilimeyaa nafaa sooma. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Akramakumullah. Jazakumullahu khairan, Sheikhana Imam Abdallah Fati. Ustaz. Fitiroo siita, tooɲaa le. Dindiŋolu ɲiŋ ka tara daŋ, ka tara janjandi. A baraka baake, a baraka. Ye moolu bee kontoŋ ne. Abaraka. Ne solo si jammaa la, wolu sawo kele, wolu jawolu korne la, taala la hinanta. I lafita feŋ feŋ na, Ala bula, Ala maa